Мажит, тӀаккха ер хаттар-м хьалха деш хиннад. Хетаргахьа, Ӏа тхона цу студе венача хана белгалдаь хургда ер. Но цхьабакъда, хӀанз вай кагирхой керда бараш, арахьа деша болхаш моттигаш ма йий, тӀаккха цул совгӀа арахьа могаш воаца унахой ийца водаш хилча, цу ламаза хьакъагӀа, из ламаз лоацдар, гулдар хьакъагӀа белгалдий вайна, мишта ламаз лоацде, гулде йиш йолаш ва из хоза яьккхаца? Ламаз наькъа кхоча гулдаь, лоацдаь ламаз де йиш хилар вайна Дала Ӏазза ва джалла енна рухсат я, йоккха паргӀато я-кх из. Дала: «وما جعل عليكم في الدين من حرج», бусалба дингахьа шоана готто яь яц, хало яь яц, йоах. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «بعثت بالحنيفية السمحة». Дала ИбрахӀим пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дена санна долаш дола, атта долаш дола дин царна вайтав со. ТӀаккха Далла хоастам ба-кх вайна цу тайпара хоза паргӀато Дала вайна ялара. Тахан наькъахо, наькъа саг аравоалаш хилча, из цун никъ хьалха заманашкахь да, цхьацца хьайбан тӀа а хайе, наькъа водаш хиннав-кх, ший мухь тӀа а бале, шин дийнахьа никъ баллал боарам. ТӀаккха из шин дийнахьа никъ баллал боарам ши мархьалат аьле оал цох. ХӀанз вай бустамашца царна боарам баьккхачул тӀехьагӀа 81 километр, 83 километр, 89 километр аьнна, иштта тайп-тайпара боарамаш хьоадаьд. Тешаме дар 89 километр. 81 километр тӀа товш я. 81 километр хиллал нагахьа санна цун никъ бале, ший юртара доазон дӀаараваьнначул тӀехьагӀа, делкъе малхбуза ламазе цхьана гулдаь хьаде йиш йолаш ва из, маьркӀажи пхьера ламазаши цхьана гулдаь хьаде йиш йолаш ва из цхьан хана чухь. Делкъа ламаза ха хьаэтта, масала. ДӀаэтта делкъа ламаз де воаллий из. Укх сахьате малхбуза ламаза хана саца-саца цхьаькха из ламаз ийдеш, ламаз де ца вале аьнна, делкъа ламаз хьадежжехьа, малхбуза ламаз хьаде йиш йолаш ва из. Аз нийят дар фарз делкъа ламаз малхбуза ламазца гулдаь де далла, Аллаху акбар аьле, делкъа ламаз хьаду цо, цул тӀехьагӀа аз нийят дар фарз малхбуза ламаз делкъа ламазца гулдаь де далла, Аллаху акбар аьле хьаду цо. Иштта маьркӀажи пхьера ламаз да. Пхьера ламаз маьркӀажа ламаза хьатӀа йиш я, маьркӀажа ламаз пхьера ламаза хьатӀа йиш я. Гулдар бокъо хиларал совгӀа лоаца де йиш йолаш да. Диъ ракаӀат долаш дола ламаз, масала, делкъе, малхбузе, пхьера ламаз шин ракаӀата Ӏоттадоаладаь хьаде йиш йолаш ва из. ТӀаккха нагахьа санна кхаь мархьалатага цун никъ дӀакхоаче-м, хӀанз цхьа километраш санна вай лаьрхӀачул тӀехьагӀа 130, 50 километр из дӀакхоаче-м, суннат да цун лоацдар. ХӀана аьлча Абу Хьанифата, имам Абу Хьанифата, Дала къахетам болба цох, кхаь мархьалатага никъ дӀакхоачаш хуле, лоацдар важиб да, парз да аьнна аьннад. ХӀана аьлча Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, 100 никъ хилча ламаз лоаца деш дитацар, из бахьан долаш важиб да аьнна аьннад Абу Хьанифата, тешаме хургдолаш, цун хилафах арадовлар хиннай, вайна тахан суннат да-кх из, 100 наькъа вай долхаш хилча. ТӀаккха наькъа водаш хьо дӀакхаьчачул тӀехьагӀа цу метташка нагахьа санна хьо чувенне, цул тӀехьагӀа хьо аравоалаш дола ши ди доацаш, диъ ди Ӏа цига доаккхаргдале, из ши ди хилча ялх ди хулаш. Диъ ди, ялх ди Ӏа доаккхаргдале, нагахьа санна из ши ди долаш, Ӏа цига ялх ди доаккхаргдале, мукъим лоархӀаш ва хьо. Никъ соцаш ба хьа цига дӀакхаьчача денз царна дизза ламазаш хьаде деза. Дизза ший хана чухь. Нагахьа санна цу ялх денга чувенне, аравоалаш дола ши ди долаш, ялх денга нагахьа санна хьа никъ дӀакхоача, хьа цига йоаккхаш йола ха дӀакхоачаргйолаш, цига кхо ди мара доаккхаргдолаш вац хьо. Е диъ ди мара доаккхаргдолаш вац хьо, масала. Цига волча замангахьа из ламазаш гулдаь, лоацдаь де йиш йолаш ва-кх хьо. Нагахьа санна цхьан метташка дӀакхаьчав хьо, цу сахьате цхьа гӀулакх хьахиларга, цхьа гӀулакх чакхдаларга хьежаш ва-кх хьо. Укх сахьате сахьат даьлча чакхдала тарлуш да, ши сахьат даьлча чакхдала тарлуш да, тахан чакхдала тарлуш да. Из гӀулакх чакхдоаллаш а цигара аравалар мара кхы юкъ йоаккхаргйолаш вац, цига ваха лаьрхӀа, цига саца лаьрхӀа вац хьо. Цу гӀулакхага хьежаш, 18 денга дӀакхаччалца ламазаш гулдаь, лоацдаь де йиш йолаш да. Из 18 ди чувенне, аравоалаш дола ши ди доацаш да. Нагахьа санна чувоалаш, аравоалаш долаш да ши ди лоархӀе, 20 ди хулаш да. Дика да. Мажит, тӀаккха хӀанз Ӏа яхачох цхьацца къамаьлаш хоза-кх вайна, ну, ше са хара хургма дий из хилар-м. Бехказло йоалларгья вай царна. ХӀанз аз-м бӀарчча хьаду из яхар, масала, хӀанз Москве шахьаре цӀавоагӀаш ва-кх саг, веций вай, ГӀалгӀай мехка цӀавоагӀаш хилча. Цхьа бокъонца аз-м цхьацца хьаду из яхар. Ца деш дика да-кх цунна из. БӀарчча нагахьа санна аз хьадергда цо яхе, де бокъо ма йий цунна из. Де бокъо я цунна из. Цига денз тӀехьа нагахьа санна цу хьадисашца, цу Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, лелаяь йолча Ӏамалца дог тийша воацаш, цох дог дӀаувш воацаш, нагахьа санна цо из яхаш дале-м, из чӀоагӀа харцахьа ма дий цунна, цу мо волча саго-м дезагӀа да, дикагӀа да, ший цу хӀамага, цу бусалба дино хьаенна йолча рухсатага ший догги дегӀи дӀаувддолаш, из хьадеш дезагӀа да цу мо волча сага. Аз къамаьл дар, аз дизза хьадергда, вешта лоацдаь дечох дош хетац сона яхар, из харцахьа да, чӀоагӀа динах кхаьрадар да. Цул совгӀа, хьадисаш да доагӀаш, Далла ший енна йолаш йола бокъонаш, ший енна йолаш йола паргӀатонаш ший лаьш леладеш хилча, Далла Бакъахьа хет, Далла хоза хет. ХӀана аьлча, нагахьа санна хьо тахан Дала хьаенна йолаш йола аттонаш а, паргӀатонаш а лелаергьяц аз, со хала долча тайпара мара дин леладергдолаш вац аьнна, хьо дин хала даккха оттае, Дала дин хала даьккха моттигаш я.